Et rattateid ka talvisel hooajal hooldada saaks, eemaldatakse värviga märgistatud jalgrattaraja ja sõidu tee vahele paigaldatud püsttähised Endla tänaval ja Kaarli puiesteel. Ja need olid siis kaks sellist objekti, kus oli rattatee laius alla 2 meetri, kuhu siis mitte ühegi sahkmasinaga vahele ei mahu. Ja nüüd ongi saavutatud tegelikult see, et me saame suurte tänavamasinatega hooldada kõnniteid. Paljude jaoks ei lõppe rattahooaega ka lume maha tulekuga. Rattaentusiast Margus leiab, et kui jalgratas on piisavalt hästi varustatud, tal on tuled ning naelkummid, siis ei ole probleem ka talvistes oludes hakkama saada. Plaanite ikka Tallinna linnas ka talvel rattaga sõita? Aga ikka, sellepärast, et praegusel koroona ajal ütleks niivisi, et kuidas siis muidu, et värsk õhk, need riskid on väiksed, et ei ole vaja siin niivisi bussiga sõita. Lisaks ratturitele võib endiselt linnapildis ringi vuramas näha ka elektritõukerattaid. Karm tõde on aga see, et just elektritõukeratastega juhtunud õnnetused on tõusnud õnnetuste nimekirja tippu. Tegelikult see peaks teenusepakkuja enda esimene mure olema, et tema kasutajad ohutult saavad seda teenust kasutada. Ja tõukerataste puhul libedaga mina sõita ei soovita. Teenusoperaatoritega on minu teada linnal kokkulepped, et kui olukorrad muutuvad siis ohtlikuks, siis tõukeratad kokku korjatakse. Linnal on kavas jätkuvalt panustada jalgratturite mugavamate ja turvalisemate võimaluste loomisesse, tegeledes nii ratta põhivõrgustiku rajamise kui ka ajutiste lahenduste laiendamisega.